بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана Дала мукъалахь баӀс ал-хьисаб. ТӀаккха Дала кхана къематдийнахь адам гӀаттар, юха хьесап деш, барт хоттуш. Дала адам вовшахтохаран хьокъехь къамел дийр ду вай. قال الناظم رحمه الله, назминчо боху, Дала къинхетам бойла цунах: وقل يعاد الجسم بالتحقيق. وقل, ахь ала, хьайн дог тешадарца ала бохург ду иза, иӀтикъад маьӀнехь. Джисма, кхана къематдийнахь дегӀ Дала юха дендийр долуш ду хьуна иза, بالتحقيق, шеко йоцуш. Дуьнен чохь даьхна хилла долуш долу дегӀ, и чим хилла дӀадалахь а, и санна долуш долу дегӀ, цуьнах терниг доцуш, и дегӀ эр ду-кх вай, хӀинца вай хӀоранна дегӀ, Дала юханехьа, и дегӀ ду-кх Дала гӀоттур долуш дерг. Вай дегӀах тера долу дегӀ дац и. Кхеташ дуй вай цуьнах? عن عدم وقيل عن تفريق. Кхузахь вай шархь деш, дерриге хьадуьйцур ду, доццу байтийн маьӀна ду-кх, маьӀна ду вай хьаден дерг. Адам дендечу заманчохь, гӀатточу заманчохь, عن عدم, маьхьдайни олий доху тӀехьа, маьхьдайни олий. Декъа цӀена бохург ду иза, декъа цӀена Ӏадамах. Цхьаъ хӀума дан а доцуш, оцу дегӀах хьаэца хӀума а доцуш, дуьнен чохь даьхна хилла долу каш чохь полностью хӀаллакьхилла дӀадаьлла-кх и. И хӀаллакьхиллачул тӀаьхьа вовшахтухур ду боху дош ду Ӏелимнехан и тоьлуш дерг долуш. Хьаэца цхьа а бух хӀума а боцуш. وقيل, олучо аьлла хьуна, بقيل بصيغة التمريض далийна-кх хӀара. Хаьа-кх вайн Ӏилман صيغة التمريض и дош, мелла цхьа гӀийла деш аьлла дош долу дош ду хӀара. عن تفريق, дегӀ даржийна ду, вовшахкхета, тӀаккха цхьа а дакъа а дац. Оццул до того чӀогӀа кегий дакъошкахь даьржина и дегӀ. Вовшахкхеттал ши дакъа а доцучу барамехь и даьржинчул тӀаьхьа, но шен бух бу кхузахь дегӀах, дегӀах бисина цхьа бух бу. Но уьш кегий до того дакъош ду, царах муьлхха дакъа хьаэцчи, шина декъе декъалуш доцуш, жавхарул фард бохуш дерг и ду. Шина декъе декъалуш доцучу бараме цхьа часть кхочий, цуьнах ал-жавхарул фард олу. И дегӀан дакъош оцу кепара кегий долуш уьш даьржинчул тӀаьхьа, я вовшахтухур ду уьш боху. Дуьххьарлера дош, я и дакъош дан а дац дисина, хьан дегӀах йисина, цхьа а хӀума яц.